Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada suatu malam, Nabi Muhammad SAW berada di Hijr Ismail, dekat Ka'bah Al-Musyarrafah. Saat itu beliau berbaring di antara paman beliau, Sayyidina Hamzah, dan sepupu beliau, Sayyiduna Ja'far bin Abi Thalib. Tiba-tiba malaikat Jibril, malaikat Mikail dan Israfil menghampiri beliau lalu membawa beliau ke arah sumur Zamzam. Setibanya di sana, kemudian mereka merebahkan tubuh Rasulullah untuk dibelah dada beliau oleh malaikat Jibril alaihissalam. Dalam riwayat lain disebutkan, suatu malam terbuka atap rumah beliau, kemudian turunlah malaikat Jibril alaihissalam, lalu malaikat Jibril membelah dada beliau yang mulia sampai di bawah perut beliau. Lalu malaikat Jibril berkata kepada malaikat Mikail, "Datangkan kepadaku nampan dengan air Zamzam agar aku bersihkan hatinya dan aku lapangkan dadanya." Dan perlu diketahui bahwa penyucian ini bukan berarti hati Nabi kotor. Tidak. Justru Nabi sudah diciptakan oleh Allah dengan hati yang paling suci dan mulia. Hal ini tidak lain untuk menambah kebersihan di atas kebersihan, kesucian di atas kesucian, dan untuk lebih memantapkan dan menguatkan hati beliau. Karena akan melakukan suatu perjalanan maha dahsyat dan penuh hikmah, serta sebagai kesiapan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian malaikat Jibril alaihissalam mengeluarkan hati beliau yang mulia, lalu menyucinya 3 kali. Kemudian didatangkan suatu nampan emas dipenuhi hikmah dan keimanan. Kemudian dituangkan ke dalam hati beliau, maka penuhlah hati itu dengan kesabaran, keyakinan, ilmu, dan kepasrahan penuh kepada Allah, lalu ditutup kembali oleh malaikat Jibril alaihissalam. Setelah itu disiapkan untuk baginda Rasulullah binatang buraq lengkap dengan pelana dan kendalinya. Binatang ini berwarna putih, lebih besar dari himar, lebih rendah dari bigol. Dia letakkan telapak kakinya sejauh pandangan matanya, panjang kedua telinganya. Jika turun dia mengangkat kedua kaki depannya. Diciptakan dengan 2 sayap pada sisi pahanya untuk membantu kecepatannya. Saat hendak menaikinya, Nabi Muhammad SAW merasa kesulitan, maka meletakkan tangannya pada wajah buraq sembari berkata, "Wahai buraq, tidakkah kamu merasa malu? Demi Allah, tidak ada makhluk Allah yang menaikimu yang lebih mulia daripada dia, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam." Mendengar ini, buraq merasa malu sehingga sekujur tubuhnya berkeringat. Setelah tenang, naiklah Rasulullah ke atas punggungnya. Dan sebelum beliau juga banyak para anbiya yang menaiki buraq ini. Dalam perjalanan, malaikat Jibril menemani di sebelah kanan beliau, sedangkan malaikat Mikail di sebelah kiri. Menurut riwayat Ibnu Sa'ad, malaikat Jibril memegang sangkut di pelana buraq, sedangkan malaikat Mikail memegang tali kendali. Mereka terus melaju mengarungi alam Allah Subhanahu wa ta'ala yang penuh keajaiban dan hikmah dan inayah dan rahmatnya. Di tengah perjalanan mereka berhenti di suatu tempat yang dipenuhi pohon kurma. Lantas malaikat Jibril alaihissalam berkata, "Turunlah di sini dan sholatlah." Setelah beliau sholat, malaikat Jibril berkata, "Tahukah Anda di mana Anda sholat?" "Tidak," jawab beliau. Malaikat Jibril berkata, "Anda telah sholat di Thaibah, nama lain dari Madinah, dan ke sana Anda akan berhijrah." Kemudian buraq berangkat kembali melanjutkan perjalanan. Secepat kilat dia melangkahkan kakinya sejauh pandangan matanya. Tiba-tiba malaikat Jibril berseru, "Berhentilah dan turunlah Anda serta sholatlah di tempat ini." Setelah sholat dan kembali ke atas buraq, malaikat Jibril memberitahukan bahwa beliau sholat di Madyan.
di sisi pohon di mana dahulu Nabi Musa bernaung di bawahnya dan beristirahat saat dikejar-kejar tentara Firaun. Dalam perjalanan selanjutnya, Nabi Muhammad turun di Tursina, sebuah lembah di Syam, tempat di mana Nabi Musa berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Beliau pun sholat di tempat itu. Kemudian beliau sampai di suatu daerah yang tampak kepada beliau istana-istana Syam. Beliau turun dan sholat di sana. Kemudian malaikat Jibril memberitahukan kepada beliau dengan berkata, Anda telah sholat di Baitul Lahm, Bethlehem, Baitul Maqdis, tempat dilahirkan Nabi Isa bin Maryam. Setelah melanjutkan perjalanan, tiba-tiba beliau melihat ifrit dari bangsa jin yang mengejar beliau dengan semburan api. Setiap Nabi menoleh, beliau melihat ifrit itu. Kemudian malaikat Jibril berkata, tidakkah aku ajarkan kepada Anda beberapa kalimat? Jika Anda baca, maka akan memadamkan apinya dan terbalik kepada wajahnya, lalu dia binasa. Kemudian malaikat Jibril alaihissalam memberitahukan doa tersebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu mereka melanjutkan perjalanan sampai akhirnya bertemu dengan suatu kaum yang menanam benih pada hari itu dan langsung tumbuh besar dan dipanen hari itu juga. Setiap kali dipanen kembali seperti awal dan begitu seterusnya. Melihat keanehan ini, beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Wahai malaikat Jibril, siapakah mereka itu?" Malaikat Jibril menjawab, mereka adalah para mujahid fisabilillah, orang yang mati syahid di jalan Allah. Kebaikan mereka dilipat gandakan sampai 700 kali. Kemudian beberapa saat kemudian beliau mencium bau wangi semerbak. Beliau bertanya, "Wahai Jibril, bau wangi apakah ini?" Ini adalah wanginya Masyitoh, wanita yang menyisir anak Fir'aun dan anak-anaknya. Jawab malaikat Jibril alaihissalam, Masyitoh adalah tukang sisir anak perempuan Fir'aun. Kemudian di tengah perjalanan beliau juga bertemu dengan sekelompok kaum yang menghantamkan batu besar ke kepala mereka sendiri sampai hancur. Setiap kali hancur, kepala yang remuk itu kembali lagi seperti semula, dan begitu seterusnya. Malaikat Jibril menjelaskan bahwa mereka adalah manusia yang merasa berat untuk melaksanakan kewajiban sholat. Kemudian beliau juga bertemu sekelompok kaum, di hadapan mereka ada daging yang baik yang sudah masak. Sementara di sisi lain ada daging yang mentah lagi busuk. Tapi ternyata mereka lebih memilih untuk menyantap daging yang mentah lagi busuk. Ketika Rasulullah menanyakan perihal ini, malaikat Jibril menjawab, mereka adalah manusia yang sudah mempunyai istri yang halal untuknya, tapi dia justru berzina, berselingkuh dengan wanita yang jelek dan hina. Dan begitu pula mereka adalah para wanita yang mempunyai suami yang halal baginya, tapi justru dia mengajak laki-laki lain untuk berzina dengannya. Ketika beliau melanjutkan perjalanan, tiba-tiba seseorang memanggil beliau dari arah kanan. "Wahai Muhammad, aku meminta kepadamu agar kamu melihat aku." Tapi Rasulullah tidak memperdulikannya. Kemudian malaikat Jibril menjelaskan bahwa itu adalah panggilan Yahudi. Seandainya beliau menjawab panggilan itu, maka umat beliau akan menjadi Yahudi. Begitu pula beliau mendapat seruan serupa dari sebelah kirinya, yang tidak lain adalah panggilan Nasrani. Namun Nabi tidak menjawabnya. Kemudian tiba-tiba muncul di hadapan beliau seorang wanita dengan segala perhiasan di tangannya dan seluruh tubuhnya. Dia berkata, "Wahai Muhammad, lihatlah kepadaku." Tapi Rasulullah tidak menoleh kepadanya. Malaikat Jibril berkata, "Wahai Nabi, itu adalah dunia. Seandainya Anda menjawab panggilannya, maka umatmu akan lebih memilih dunia daripada akhirat." Demikianlah perjalanan ditempuh oleh beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
dengan ditemani malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Begitu banyak keajaiban dan hikmah yang beliau temui dalam perjalanan itu, sampai akhirnya beliau berhenti di Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Beliau turun dari burak lalu mengikatnya pada salah satu sisi pintu masjid, yakni tempat di mana biasanya para nabi mengikat burak di sana. Kemudian beliau masuk ke dalam masjid bersama malaikat Jibril alaihi salam. Masing-masing sholat 2 rakaat. Setelah itu sekejap mata tiba-tiba masjid sudah penuh dengan sekelompok manusia. Ternyata mereka adalah para nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dikumandangkan azan dan iqamah, lantas mereka berdiri bersaf-saf berbaris menunggu siapakah yang akan mengimami mereka. Kemudian malaikat Jibril alaihi salam memegang tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu menyuruh beliau untuk maju. Kemudian mereka semua sholat 2 rakaat dengan Rasulullah sebagai imam. Beliaulah imam, pemimpin para anbiya dan mursalin. Setelah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merasa haus. Lalu malaikat Jibril membawa 2 wadah berisi khamar dan susu. Rasulullah memilih wadah berisi susu lantas meminumnya. Malaikat Jibril berkata, "Sungguh Anda telah memilih kefitrahan yaitu al-Islam. Jika Anda memilih khamar, niscaya umat Anda akan menyimpang dan sedikit yang mengikuti syariat Anda." Kemudian setelah beliau menyempurnakan segalanya, maka tiba saatnya beliau melakukan mi'raj, yakni naik bersama malaikat Jibril menembus langit satu persatu sampai akhirnya berjumpa dengan Khaliqnya Allah Subhanahu wa taala. Setelah melakukan Isra dari Makkah Al-Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, kemudian beliau disertai malaikat Jibril alaihissalam siap untuk melakukan mi'raj, yakni naik menembus berlapisnya langit ciptaan Allah yang maha perkasa sampai akhirnya beliau sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Allah dan berbicara dengannya. Yang intinya adalah beliau dan umat ini mendapat perintah sholat 5 waktu. Sungguh merupakan nikmat dan anugerah yang luar biasa bagi umat ini, di mana Allah Subhanahu wa taala memanggil nabinya secara langsung untuk memberikan dan menentukan perintah ibadah yang sangat mulia ini. Cukup kiranya hal ini sebagai kemuliaan ibadah sholat, sebab ibadah lainnya diperintah hanya dengan turunnya wahyu kepada beliau. Namun tidak dengan ibadah sholat. Allah memanggil hamba yang paling dicintainya, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehadiratnya untuk menerima perintah ini. Ketika beliau dan malaikat Jibril sampai di depan pintu langit dunia, langit pertama, ternyata di sana berdiri malaikat yang bernama Ismail. Malaikat ini tidak pernah naik ke langit atasnya dan tidak pernah pula turun ke bumi kecuali di saat meninggalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia memimpin 70.000 tentara dari malaikat, yang masing-masing malaikat ini membawahi 70.000 malaikat pula. Malaikat Jibril meminta izin agar pintu langit pertama dibuka. Maka malaikat yang menjaga bertanya, "Siapakah ini?" Malaikat Jibril menjawab, "Aku Jibril." Malaikat itu bertanya lagi, "Siapakah yang bersamamu?" Malaikat Jibril menjawab, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat bertanya lagi, "Apakah beliau telah diutus, diperintah?" Malaikat Jibril menjawab, "Benar." Setelah mengetahui kedatangan Rasulullah, malaikat yang bermukim di sana menyambut dan memuji beliau dengan berkata, "Selamat datang. Semoga keselamatan menyertai Anda wahai saudara dan pemimpin. Andalah sebaik-baik saudara dan pemimpin serta paling utamanya makhluk yang datang." Maka dibukalah pintu langit dunia ini. Setelah memasukinya, beliau bertemu Nabi Adam dengan bentuk dan postur sebagaimana pertama kali Allah menciptakannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersalam kepadanya. Nabi Adam menjawab salam beliau seraya berkata, "Selamat datang wahai anakku yang soleh dan Nabi yang soleh."
Di kedua sisi Nabi Adam terdapat dua kelompok. Jika melihat ke arah kanannya, beliau tersenyum dan berseri-seri. Tapi jika memandang kelompok di sebelah kirinya, beliau menangis dan bersedih. Kemudian malaikat Jibril alaihissalam menjelaskan kepada Rasulullah bahwa kelompok di sebelah kanan Nabi Adam adalah anak cucunya yang bakal menjadi penghuni surga, sedang yang di kirinya adalah calon penghuni neraka. Kemudian Rasulullah melanjutkan perjalanannya di langit pertama ini. Tiba-tiba pandangan beliau tertuju pada kelompok manusia yang dihidangkan daging panggang dan lezat di hadapannya. Tapi mereka lebih memilih untuk menyantap bangkai di sekitarnya. Ternyata mereka adalah manusia yang suka berzina, meninggalkan yang halal untuk mereka dan mendatangi yang haram. Kemudian beliau berjalan sejenak dan tampak di hadapan beliau suatu kaum dengan perut membesar seperti rumah yang penuh dengan ular-ular, dan isi perut mereka ini dapat dilihat dari luar, sehingga mereka sendiri tidak mampu membawa perutnya yang besar itu. Mereka adalah manusia yang suka memakan riba. Di sana beliau juga menemui suatu kaum. Daging mereka dipotong-potong lalu dipaksa agar memakannya. Lalu dikatakan kepada mereka, makanlah daging ini sebagaimana kamu memakan daging saudaramu di dunia, yakni menggunjing atau berghibah. Kemudian beliau naik ke langit kedua. Seperti sebelumnya, malaikat penjaga bertanya seperti pertanyaan di langit pertama. Akhirnya disambut kedatangan beliau sallallahu alaihi wasallam dan malaikat Jibril alaihi salam seperti sambutan sebelumnya. Di langit ini beliau berjumpa dengan Nabi Isa bin Maryam dan Nabi Yahya bin Zakaria. Keduanya hampir serupa baju dan gaya rambutnya. Masing-masing duduk bersama umatnya. Nabi SAW menyifati Nabi Isa bahwa dia berpostur sedang, putih kemerah-merahan warna kulitnya, rambutnya lepas terurai seakan-akan baru keluar dari hammam karena kebersihan tubuhnya. Nabi menyerupakannya dengan sahabat beliau Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Nabi bersalam kepada keduanya dan dijawab salam beliau disertai sambutan. Selamat datang wahai saudaraku yang soleh dan Nabi yang soleh. Kemudian tiba saatnya beliau melanjutkan ke langit ketiga. Setelah disambut baik oleh para malaikat, beliau berjumpa dengan Nabi Yusuf bin Yakub. Beliau bersalam kepadanya dan dibalas dengan salam yang sama seperti salamnya Nabi Isa. Nabi bersabda, sungguh dia telah diberikan separuh ketampanan. Dalam riwayat lain, beliau bersabda, dialah paling indahnya manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia telah mengungguli ketampanan manusia lain. Dalam riwayat lain beliau bersabda, dialah paling indahnya manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia telah mengungguli ketampanan manusia lain ibarat cahaya bulan purnama mengalahkan cahaya seluruh bintang-bintang. Ketika tiba di langit keempat, beliau berjumpa dengan Nabi Idris alaihissalam. Kembali beliau mendapat jawaban salam dan doa yang sama seperti nabi-nabi sebelumnya. Di langit kelima, beliau berjumpa Nabi Harun bin Imran alaihissalam. Separuh jenggotnya hitam dan separuhnya lagi putih karena uban, lebat dan panjang. Di sekitar Nabi Harun tampak umatnya sedang khusyuk mendengarkan petuahnya. Setelah sampai di langit keenam, beliau berjumpa beberapa nabi dengan umat mereka masing-masing. Ada seorang nabi dengan umat tidak lebih dari 10 orang. Ada lagi dengan umat di atas itu. Bahkan ada lagi seorang nabi yang tidak ada pengikutnya. Setelah sampai di langit keenam, beliau berjumpa beberapa nabi dengan umat mereka masing-masing. Ada seorang nabi dengan umat tidak lebih dari 10 orang. Ada lagi dengan umat di atas itu. Bahkan ada lagi seorang nabi yang tidak ada pengikutnya. Kemudian beliau melewati sekelompok umat yang sangat banyak menutupi ufuk. Ternyata mereka adalah Nabi Musa dan kaumnya. Kemudian beliau diperintahkan agar mengangkat kepala beliau yang mulia.
Tiba-tiba beliau tertegun dan kagum karena pandangan beliau tertuju pada sekelompok umat yang sangat banyak, menutupi seluruh ufuk dari segala sisi. Lalu ada suara, "Itulah umatmu, dan selain mereka terdapat 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab." Pada tahapan langit ke-6 inilah beliau berjumpa dengan Nabi Musa alaihissalam, seorang nabi dengan postur tubuh tinggi, putih kemerah-merahan kulit beliau. Nabi SAW bersalam kepadanya dan dijawab oleh beliau disertai dengan doa. Setelah itu Nabi Musa berkata, "Manusia mengaku bahwa aku adalah paling mulianya manusia di sisi Allah, padahal dia, Rasulullah Muhammad SAW, lebih mulia di sisi Allah daripada aku." Setelah Rasulullah melewati Nabi Musa, beliau menangis, kemudian ditanya akan hal tersebut. Beliau menjawab, "Aku menangis karena seorang pemuda yang diutus jauh setelah aku, tapi umatnya lebih banyak masuk surga daripada umatku." Kemudian Rasulullah SAW memasuki langit ke-7. Di sana beliau berjumpa Nabi Ibrahim alaihissalam sedang duduk di atas kursi dari emas di sisi pintu surga sambil menyandarkan punggungnya pada Baitul Ma'mur. Di sekitarnya berkumpul umatnya. Setelah Rasulullah bersalam dan dijawab dengan salam dan doa serta sambutan yang baik, Nabi Ibrahim berpesan, "Perintahkanlah umatmu untuk banyak menanam tanaman surga. Sungguh tanah surga sangat baik dan sangat luas." Rasulullah bertanya, "Apakah tanaman surga itu?" Nabi Ibrahim menjawab, "Zikir, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim." Dalam riwayat lain beliau berkata, "Sampaikan salamku kepada umatmu, berikanlah kepada mereka bahwa surga sungguh sangat indah tanahnya, tawar airnya, dan tanaman surgawi adalah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Kemudian Rasulullah diangkat sampai ke Sidratul Muntaha, sebuah pohon amat besar sehingga seorang penunggang kuda yang cepat tidak akan mampu untuk mengelilingi bayangan di bawahnya sekalipun memakan waktu 70 tahun. Dari bawahnya memancar sungai air yang tidak berubah bau, rasa, dan warnanya. Sungai susu yang putih bersih serta sungai madu yang jernih, penuh dengan hiasan permata, zamrud, dan sebagainya, sehingga tidak seorang pun mampu melukiskan keindahannya. Kemudian beliau SAW diangkat sampai akhirnya berada di hadapan telaga Al-Kautsar, telaga khusus milik beliau SAW. Setelah itu beliau memasuki surga dan melihat di sana sebagai macam-macamnya kenikmatan yang belum pernah dipandang mata, didengar telinga, dan terlintas dalam hati setiap insan. Begitu pula ditampakkan kepada beliau neraka yang dijaga oleh malaikat Malik, malaikat yang tidak pernah tersenyum sedikit pun dan tampak kemurkaan di wajahnya. Dalam satu riwayat, setelah beliau melihat surga dan neraka, maka untuk kedua kalinya beliau diangkat ke Sidratul Muntaha, lalu beliau diliputi oleh awan dengan beraneka warna. Pada saat inilah malaikat Jibril mundur dan membiarkan Rasulullah Muhammad SAW berjalan seorang diri, karena malaikat Jibril tahu hanya beliaulah yang mampu untuk melakukan hal itu, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah berada di tempat yang ditentukan oleh Allah, tempat yang tidak seorang makhluk pun diizinkan berdiri di sana, tempat yang tidak seorang pun makhluk mampu mencapainya, beliau melihatnya dengan mata beliau yang mulia. Saat itu langsung beliau bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, "Wahai Muhammad, labbaik, wahai Rabbku." Sabda beliau, "Mintalah sesuka hatimu." Firman-Nya, Nabi bersabda, "Ya Allah, Engkau telah menjadikan Ibrahim sebagai khalil, kawan dekat. Engkau mengajak bicara Musa. Engkau berikan Daud kerajaan dan kekuasaan yang besar.
engkau berikan Nabi Sulaiman kerajaan agung, lalu ditundukkan kepadanya jin, manusia dan syaitan serta angin. Engkau ajarkan Isa At-Taurat dan Injil, dan engkau jadikan dia dapat mengobati orang yang buta dan belang serta menghidupkan orang yang mati. Kemudian Allah berfirman, sungguh aku telah menjadikanmu sebagai kekasihku. Dalam Sahih Imam Muslim diriwayatkan dari sahabat Anas bin Malik bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kemudian Allah mewajibkan kepadaku dan umatku 50 sholat sehari semalam. Lalu aku turun kepada Musa di langit ke-6. Lalu dia bertanya, apa yang telah Allah wajibkan kepada umat Anda? Aku menjawab, 50 sholat. Musa berkata, kembalilah kepada Rabb-Mu dan mintalah keringanan, sebab umatmu tidak akan mampu untuk melakukannya. Maka aku kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar diringankan untuk umatku, lalu diringankan 5 sholat. Maka aku kembali kepada Allah agar diringankan untuk umatku, lalu diringankan 5 sholat. Jadi 4-5 sholat. Lalu aku turun kembali kepada Musa, tapi Musa berkata, sungguh umatmu tidak akan mampu melakukannya. Maka mintalah sekali lagi dispensasi keringanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka aku kembali lagi kepada Allah, dan demikianlah terus aku kembali kepada Musa dan kepada Allah sampai akhirnya Allah berfirman, wahai Muhammad, itu adalah kewajiban 5 sholat sehari semalam. Setiap satu sholat seperti dilipat gandakan menjadi 10, maka jadilah 50 sholat. Maka aku beritahukan hal ini kepada Musa, namun tetap dia berkata, kembalilah kepada Rabb-Mu agar minta keringanan. Maka aku katakan kepadanya, aku telah berkali-kali kembali kepadanya sampai aku malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah beliau menerima perintah ini, maka beliau turun sampai akhirnya menaiki buraq kembali ke kota Makkah Al-Mukarramah. Sedang saat itu masih belum tiba fajar. Pagi harinya beliau memberitahukan mukjizat yang agung ini kepada umatnya. Maka sebagian besar di antara mereka mendustakan, bahkan mengatakan Nabi telah gila dan tukang sihir. Saat itu pertama umat yang membenarkan dan mempercayai beliau adalah Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq. Maka pantaslah beliau bergelar As-Siddiq. Bahkan tidak sedikit di antara mereka yang tadinya beriman kembali menjadi murtad, keluar dari syariat Islam. Sungguh keimanan itu intinya adalah membenarkan dan percaya serta pasrah terhadap semua yang dibawa dan diberitakan Nabi Muhammad SAW. Sebab beliau tidak mungkin berbohong, apalagi berkhianat dalam risalah dan dakwah beliau. Beliaulah Nabi yang mendapat gelar Al-Amin, dipercaya, As-Sadiq, selalu jujur, dan Al-Masduq, yang dibenarkan segala ucapannya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga bermanfaat. Sumber hikayah ini diintisarikan dari kitab Al-Anwarul Bahiyah dan Zikrayat wa Munasabat, di mana keduanya adalah karya Al-Imam Al-Muhaddis Al-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.